Indlela baba-excited ngayo bala bahlali xa begqitha apha bendibona ndirekhoda ingathi umntu ndibone ndisiba umntu womntu. Kanti nicinga zenziwa njani ezi videos? Ndivele ndithi abracadabra ndiposte ziyarekhodwa fondini and nantsi iprocess awubonanga ntwintsha. But ke asikho lapho namhlanje guys, noba ningandiva rongo nanamhlanje but ndisatsho mna, if umntu wakho utshomene nevrawusha, be careful mtshana, danger, gefar, yingozi leyo. Ayikho mos igroup yamatsheri fondini engenalo la vavunge liyi-1 lilusi nabo bangalitrustiyo around amadoda abo because bayayazi imilenze yakhe ifana namacango asemall, iyazivulekela xa ibona indoda. But ke asikho lapho namhlanje guys. Soze kaloku inyoka iveske itshomane nomvundla. At some point fondini izawuba khona i-influence. Ndixakene nesiqu sam ngoku fondini, ndinento ngathi izawusindiswa ever since ndadibana laa nduna. Hayi le ayinayo superpower enayo, if ukube around yona uzawuyazi le nto ndithetha ngayo. Uba ayinahili ingelosi yamanyanyani la chep. Ndiyibukele eBloemfontein apha kulaa Imvelo Festival, yeyi abathini abasisi kulaa crowd. Emva kwe-performance still nice fondini, iyafota bayitsala ngapha nangapha. Ndithi yeyi lo mntu lo. So ningothuki ke guys, nami xa nindibona ndibetha ngala pose yegospel ibambelele esilevini, ndiyabona uba i-gang sign yamakrestu. Ungajikiswa egeyithini ezulwini kanti awuyibambanga ipassword. Nala vampire iradio ingulakhizi iqale ngochebe ezakhathi zolundi, gqigqi ngayo ngoseyibetha ngala pose. Next thing urelease ingoma yegospel uba masivumeni izono. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha man, yazi umntu makabe le nto afuna uba yiyo, as long as yena ehappy ngesiqu sakhe.